Governu entrega mate-isin traballadór ne'ebé mate iha Koreia do Sul ba família. Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu lori hikas traballadór José António Rebelo ne'ebé mate iha Koreia do Sul tanba hetan dezastre ho motór. Mate-isin to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato iha domingu ne'e, hafoin transporta ba liu SEFOPE hodi entrega mate-isin ba família. Diretór Jerál SEFOPE, Carlito do Rosário Cabral hateten, José António no traballadór sira seluk nu'udar erói foun ba Timor-Leste no família. Tihu husi Nicolau ne'e, ita haruka ita-nia maluk sira ba servisu iha rai-li'ur atu hadi'a ita-nia moris, ita-nia família, no mós ita-nia nasaun. Ita-nia planu oin seluk ne'ebé Maromak nia hakarak buat seluk. Tanba ne'e mak ohin ita simu ita-nia maluk, ita-nia oan, ita-nia kaben, ita-nia maun, ita-nia alin, ita-nia sobriñu, José António, mai ho nia isin-mate, mak ohin ita simu. Realidade, isin-mate mak ita hasoru, sira-ne'e ita konsidera hanesan erói, erói foun ba ita-nia nasaun. Erói ba dezenvolvimentu, sira-ne'e ita konsidera nu'udar erói ba ita-nia família, no ba ita-nia nasaun. Diretór Jerál salienta esforsu hotu governu halo atu salva José António, maibé la konsege salva, tanba kondisaun matebian grave tebes iha asidente ne'e. Ita-nia esforsu hotu-hotu ita halo, mezmu ita dook iha Timor, ne'ebé ita halo komunikasaun, kontaktu ho ita-nia adidu reprezenta ita-nia ema, SEFOPE nia liman-ain iha Koreia do Sul, maibé la konsege salva nia vida, tanba dezastre ne'ebé nia hetan todan tebes. Ho ida-ne'e, SEFOPE nia responsabilidade oinsá atu halo koordenasaun ho ita-nia reprezentante iha Koreia, nune'e ita-nia maluk ne'e nia isin-mate bele mai to'o iha Timor, nune'e SEFOPE bele entrega ba família, hodi bele halo nia prosesu fúnebre tuir ida-idak nia kultura. José António mate iha Koreia Sul hafoin hetan dezastre ho motór iha loron 1 fulan Setembru tinan 2024. Hafoin hetan asidente, ema lori kedas matebian ba Ospitál Daejeon hodi halo tratamentu durante fulan haat resin, maibé ikus mai José António hakotu iis iha loron 18 fulan Janeiru. José António moris iha Becora iha tinan 1995, hahú servisu iha Koreia do Sul iha tinan 2019. Ekipa kobertura, GMN.